Validity loiraba ILP gi thamanga helaba card pairga lona changlamba mi tarahumdoi nagamapal gi jinau sarma koba mi amana thengnarakpati city police senare thodo si hairiba tata truck number AS25FC2075 asi ngarang midang dagi yadadana mafum maduda nagamapal sem sanu lekhibani ngasi nungalapata miui sing tata gari dagi amamam toina kumtharakhibadagi hairiba miui asin singaduna mathakta kakatoni yengdu matamda hairiba tata gari manung asida phamungna singba mompangna singba tharaga adugumba miui singasi lona tholakibani hairi hairiba miui traumdo asi singaki mafam amada thabak subu yawni hairi harba miui traumdo asi city police sinakre makhoida parakba aadhar card singadusu sasinaba oirangadra haibagi singnaba leiri matok asumna Narwanda asigumba ILP ki expire orba card singa sipar ga changlalaga manipur ki tongan tongan phum singda thabak suriba si mari leinaba singna yengkindrabra haibagi singnaba leiri